Saikum 2021 kum khou luan 16 tangmei Pastors Appreciation Day hamei tw thei pastor ta thuanc ku loumei tuang tingmik swna, sei aniu laa taw datmei khang ta Ravguangc ta thuanc ku khou. Kumna lui mak khwan sinina sei hei aniu head office Bethel ruina lui makmei bangcpu tei hei mi tuang greetings hei phungclou tho twmei ganv khou, lui mak khwan sini mi tuang ganv hei lou pi tuang the. Kumpui thei lana aniu tuang head office khou than swna bammei Reverend Mansi Gangmei, Executive Secretary, Reverend M Aringmei, Main Secretary, Reverend Singkapmei, Finance Secretary, hei Cabinet Secretaries baihbaihmei, staff, khatni aniu department baihbaih khou than swna bammei chairman kaguayna tuang Bethel ruina ni twna, sei hei aniu Ruangmei churches kaguay khou bammei nzianmei nunc guayna ta salam ti pi tuang the. Khatnina aniu pastors nunc guayna khang tini chwn gaymei, diu gaymei kadi pi tuang the. Sei tuang tingmik hei biuna khatni daina salou khang mpeyna ge nai ding e. Kummei tiki thu Ravguangc zanc khou taanv bam tuang ding e twna, nangniw ruina nangniw lungning khou daic hu lana, niamh kai hu lana taanv swlou bammei khang ta Khrista zanc khou nangniw ta thuanc kulou pi tuang the. Kumna saikum tuang theme khang swna Hebrew 13 tuang 17 khou, gaengpouc nunc neihla bam diu khang latpiu o twna saloumei tuang latku. Gaengpouc nunc neihla bam diu khang kaniw latpiulou o twna samei tuang latku bang khou ruina, saikum tuang theme hei lat patlouna bam e. Heikumna sei hei gaengpouc hamei tw thei, Ravguangc tuang lauziu nunc khang tabui kumhmei tuang thiak khou rui siamrei sw ni cho twna taanv swna bammei pastors nunc guay ta sei aniu mpeyna khou kaniw huat ta chak labiu khang kage nai ding e twmei hei makumh cham tuang e. Tabui swna Hebrew 13 tuang 17 zapui tw thei kumna kaguayna pukay zauc khou, nangniw ruc khou thow taanv swna bammei nunc guay ta tei nangniw thaylou o, kaniw latpiulou o. Kalam thu nangniw bumaengc tuang lam khou, nangniw tuang dungdu lam khou kaniw guay rui khatpui nai daw dat puni. Kumlana kaniw guay neihlana taanv bam diu khang nangniw guay ruina kaniw lat khou tei kumlouna ro twmei Ravguangc tuang lat khat ta huay tuang e. Kumtipui zaeng khou rui kaniw hei zing ganv thay mak ge. Kakai kaikhunc ta khang suang, katuang lauziu nunc khang rui twna kaduan man lana, akhat tabui kumh puni cho twmei tuang, akhou lungning khou chamdanv tan twmei tuang lungning rui aniu tuang siamrei sw bammei tuang e. Kumna sei pastors nunc guay khang ta aniu biumei tuang siamrei, mei tuang chakhwang hei swlou dat khang aniu biumei tuang makumh bam mak ge. Kummei tiki thu Ravguangc tuang lat sa bammei kumna, kaniw lat kumloumei hamei tw thei, kaniw ruina zaeng heikum khou, hei tu khou twna saloumei khou tei aniu meic guayna machuanglou lana, kaniw lat khou tei kumloumei mpeyna thu khou nge twmei hei e. Guay, maanseina swpui zaeng khou rui ningtang lakmei, how tang lakmei, makumh thuy makmei ni nai bam nuh e. Kummei tiki thu mei tei nai puki twna aniu kaniw guay ruc khou lat nking gay makpui tuang thiak khou sa khang hamh mak ge. Kummei tiki thu zaeng a, hei kummei thu gay pung de twmei tuang kabah naina lat khan sw nchamei tw thei kaniw guayna ni pumtan nai puni. Kummei zaeng khou rui nzianmei guay thiu, sei aniu tuang pastors nunc guay hei neihlana kaniw taanv sw khou tw thei, tei kum khou na kalam mpeyna ni nai bam nuh e tiki duina khat aniu makumh cham nimei twmei hei aniu phuamlingmei guay, kaniw ta machuang chuilou khang, kaniw thei hu khou, pastors nang khang aniu huan ni lana bam e. Pastor le, nang khang tabui tuang guang tang lakmei nai cho? Pastor le, nang tuang lauziu nunc nang khang kulou bam de de twmei tuang, aniu bam de de, nang rana ramh ge de twmei tuang lat gaymei na sini, kaniw ta sa, kaniw ruc khou salou lana, aniu kaniw tuang taanv ta machuang khang mpeyna nai the. Aniu tuang neihlamei khou, chwn sw diu simei khou, ryanra duang dangmei ganv khou, meic baihmei hu pat tarap mak ge. Aniu tuang pastor ruina hu liang pat puni, nkham liangmei ganv ni kaniw ding puni e. Heikumhmei nunc pang tei hei, bikum aniu chakhwang swlou mani cho tu tuang e. Meic baihmei ding mak tini ding puni. Tingkum khat Dimapur khou pari kamei makumh taw e. Lat zati kakhou lat bam sek aman makmei nai pi zaeng khou rui pak kei kan the. Pastor tini nang ni pak tho twmei ganv khou pastor rui na, atuang lauziu nkhamhliangmeipu tat mak san, ai bam bam puni de twna pastor daw kan e. Meic kumhmei tuang kat patmei kaniw khou nai e tw tuang e. Ta kummei na mbaanv ta lulung khou ni mei tabui thei aniu tingmik tingmik tu hakchaeng ta lulung khou ni, aniu phuamlingmei rui na, aniu pastor ta tei lungning tidailou bam khang pey ni nai e. Kaniw khang kage naimei phaeng phaloumei tei ni kalang akhat rui, nguay hei tei ni tat mak nuh makmei e. Kaniw now na nai e, kakai kaikhunc nai e. Heikumna na, kamei ni kakai kasaekmei ni sw ni bam nuh e. Mei tu thei kage naimei tuang purey ni kaniw nuh ni bam nuh e. Nguay, mei tei, meic guayna aniu zauclou khang ni mpeyna kage nai e. Heikumna aniu tuang pastor tuang zauc hei, aniu rui karuhloumei ramh mak nga, meic baihmei rui karuhlou ta ramh mak ge twmei aniu nthukna lou khang nai the. Kamei rui heikumhmei nai e twna sa khang thu kamei thu kung pun, kamei thu sa pat khang kamei hei chakhwang ran bam nuh e. Kamei kani phuamlingmei rui na kakhang kage naimei tei swlou bammei tu e thei, kakhang kage naimei tei aniu thay hulou bammei tu e thei, pastor ni katuang lauziu nunc tuang siamruai taanv khou hei maan paek ta ngam puni. Kumna katuang phuamlingmei rui na nina, katuang pastor nunc ta tei nzianmei hembu ku puni. Kummei ganv khou phuamling hei kachaeng ring kani tu e thei, aniu rui na lwmmei tuang chaeng kam khou tam bammei azuh hei Ravguangc zanc khou maan paek ata pa ngam puni e twmei lwm kat kummei akhou ni nai e. Mission tuang tau taanv khou taanv mpeyna nai e. Ravguangc tuang lauziu nunc bouna bammei, zamhna bammei, lungning bakna bammei kaniw guay tei restore, Poubauhmei Ravguangc khou zalou dat khang tu e thei pastor nunc khou mpeyna kage nai bammei tuang the. Mei khou tei aniu phuamlingmei guay tuang machuang chuiloumei, huayney nkhaloumei kadaeng ding diang lana, kabaanc how tipmei aniu swlou khang mpeyna kage nai e tw tuang e. Kumna, reymei Kolosimei nunc pang khou hymei tuang tadin 1 tuang 9 khou saloumei kumna, kaniw hei aniu khang tak mak nga zingganv khou huayney la bammei nunc pang e. Kaniw kai kaikhunc ni nai e, tiki katuang phuamling ta kamei kadanv diang huayney e. Kumna nthuk liangmei tuang purey thuk tabui cho, neih khatpui nai kamei Ravguangc ta latzan mak khou ding puni e. Hei nungc ki kamei tabui daw puni twmei katuang purey thei nritmei nai bammei tuang e twmei aniu amuhlou ri khou. Kummei zaeng khou rui kamei tingmik tingmik khou, guay maansei na swpui zaeng khou rui katuang ryanramei nai bam nuh e, lungning katuakmei purey nai bam nuh e. Kum khwan sini aniu phuamlingmei nunc rui na aniu pastor nunc pang ding khou machuang chuilou khang, kaniw latpiu chuilou khang mpeyna kage nai e tw tuang e. Guangc David, guangc Saul hei Israelmei tuang guangc, guangc daihmei swna Ravguangc zanc khou thau teiloumei guangc sw khwan sini, kamei karana kaning sw nuh mak ge. Kum tipui zaeng khou rui Samuel rui na kata ta phut kanmei tei, Ravguangc rui na lauziu zei, lauziu ra tw ni puni now cho, hei ta ramh mak ge de, Ravguangc khang thuk liangmei thu latpiumei hei de de twmei hei guangc David tei muhzwng, amuh daihmei Samuel rui na guangc Saul ta phut kan tuang e. Nguay latpiuloumei twmei hei sei mpeyna kage nai e. Tini laalou khang tu e thei pastor nunc pang lat khat ta aniu kumlou lana, kaniw guang ning tang lak ma, ning guang tang makmei khou tei ni aniu rui na aniu chwn ka, phay haplou dat lana hei kummei ta gay puni cho twmei hei zaeng lana khat khat zanc khou, khat khat zauc sw lana Ravguangc zanc khat ta ni tu e thei, aniu ningmei khang suang gadiakmei khou taw ngam puni e twmei lwm kak kakmei nai e. Nimang khamh chuimei khou, sei aniu thuk khou hei lou nimei thu, aniu pastor nunc pang ni mpeyna nai the. Church ta RNBA church khou hei, church pa khatna, riksakiu na ta, kanei kathumh hei nai e. Kamei tiki, sei aniu pastor nunc nai the ta aniu zaeng ngai bammei tiki thu pastor makmei church azuh ni nai e. Kaniw guay khang tei mpeyna aniu lungning kabiu e, huayneylouna bam khou. Heikumna Ravguangc mei nunc, gaenglammei makmei, mei nga twna lungning kabiu bammei ni mpeyna nai tuang e. Mei zaeng kaniw guay khang tei gayna aniu huayneylou khou, Ravguangc mei nunc, Ravguangc tuang lauziu gaekmei nunc maansei gayna pak khang ni, Ravguangc tuang siamruai taanv khou mbuna pak khang ni, aniu phuamlingmei khou mpeyna kage nai, aniu thow mpeyna nai bam the. Mei zaeng khou rui na, sei hei, aniu tuang pastor nunc pang khou huayneyloumei na ra mak nga. Kaniw guay ta machuang chui machuanglou tu e thei, let your kingdom come. Aniu tuang ravsuai khou Poubauhmei nang guangcdic tei kandih hei guangmei sw diu twna sa bammei kiu. Ravguangc mei nunc bu pat lana, meic chui meic chamei gei pat pamei ganv khou Ravguangc hym ti thai puni, phuamling kapy Poubauhmei Jisu Khrista neihla puni, kumna phuamling nac nunc guay aniu ni khat pui nei Poubauhmei Ravguangc hymdaihna kai ta pamei ganv khou, khatni Ravguangc tuang lauziu nac tuang now suan dai, katuang phuamling ta tei kakhou kai bam datmei ganv khou, aniu neihlana kata sariu nuh khang rui, kamei le kadamlang cham nuh khang rui, aniu neihlana, sei chuang lian chaeng luan khou hei, aniu tuang pastor nunc pang tei chakhwang swlou bam khou, meic guayna chaeng ringc nuh di khang, Khrista khang, Khrista le phuamling khang twmei khou meic guayna chaeng kai mak khatna khou, aniu ta zayloumei nunc lat piu lana, Ravguangc lat ta tei na sen tip lana Ravguangc zauc zana taguan nuh puni cho twmei hei kati ni pui tuang the. Meic guayna khou nganv makmei Ravguangc tuang chuzaenghmei neihlamei khatni na pumtan kalunamei naimei sw diu tho. Pastor nunc guayna khou rui Ravguangc tuang chuzaenghmei khatni pumtan kahan rui bumei naimei sw diu. Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei tuang ngamv tei kaganv thuina khou nangniw rui khou ni padiklou tat thamei sw diu twmei hei chwn gaymei lat kadi pui tuang the. Meic guayna khou Ravguangc tuang siam naimei sw diu tho. Thuanc ku the. Amen.